Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi bosku. Dalam kesempatan kali ini saya akan merawat beberapa koleksi saya. Perawatan ini adalah perawatan rutin untuk bonsai kelapa yang sudah mulai jadi seperti ini. Karena bonsai yang sudah jadi seperti ini perawatannya harus lebih ekstra lagi. Perawatannya ringan-ringan saja, tidak begitu rumit juga kalau perawatan seperti ini, cuma harus lebih hati-hati bos. Harus rajin bos. Hingga perawatan rutin saja. Nah, cuma menghilangkan jaring seperti ini aja bos. Mohon maaf jika gambarnya kurang jelas. Nah, untuk posisi yang sempit saya menggunakan ini bos, menggunakan apa ya, alat pencabut bulu, entah bulu apa itu, entah bulu sensitif apakah bulu yang lainnya, pokoknya saya menggunakan pencabut ini bos. Sebenarnya gampang saja kalau sudah begini perawatannya bos, cuma kehati-hatiannya itu yang harus
lebih ditingkatkan lagi. Ini jenisnya gading kos. Usianya sudah 12 bulan. Oh maaf, mungkin 14 bulanan bos. Untuk yang ini cukup segini aja dulu perawatannya. Kita lanjut ke unta yang lainnya bos. Biar gak jenuh sambil ngopi bos. Ini juga sama bos, perawatannya ringan-ringan saja, buang jaring yang bagus nas mudanya itu bos. Nah kalau ini jenisnya kelapa hijau, kelapa sayur, kantongnya besar. Ini dengan gayanya semi original, setengah original. Saya sapa-sapa dulu, silaturahmi dulu sama calonnya dan bayarnya, seperti biasa, mangrove bonsai, sudah kawan, jadi marwan. Semua teman-teman yang mempunyai channel bonsai kelapa, salam santun dari saya. Berkat channel sampean, saya mendapatkan ilmu tentang bonsai kelapa, dan akhirnya saya memiliki bonsai kelapa. Nah, seperti inilah hasilnya yang barusan saya buang itu tapis yang ini bos. Nah kelihatan ini warnanya putih, itu sudah saya buang dan hasilnya seperti ini. Ini dulu saya membuatnya dengan metode buang pelepah bos, satu persatu saya buang, tidak ada tebas ekstrim. Kalau yang ini usianya kurang lebih hampir 2 tahunan. Oke bosku, segini saja video singkat dari saya. Jangan lupa ngopi.
jangan lupa bahagia dan salam non welah bebas.